Komemorasaun Masakre Santa Cruz tinan ne'e ba dala 28 hetan partisipasaun másimu husi juventude sira, mezmu la marka prezensa husi líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Prezidente OJP, José Virgílio, ba STL Tersa ne'e iha Santa Cruz dehan, komemorasaun tinan ne'e husi Komité 12 de Novembru entrega ba parte governu liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, ho Parlamentu foin-sa'e inklui juventude kontinuadór. Drama badak ida husi Matareste Buluhun nia oan sira, ho nia títulu Ba La Fila. Parte governu organiza, Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, hodi mós forma organizasaun husi Parlamentu foin-sa'e, mós sira seluk ne'ebé maka juventude kontinuadór sira. I hanesan ba koordenadór jerál CNRT, Komisaun Juventude Partidu nian, i númeru tebes tanba ho selebrasaun ida hanesan ne'e, bele fanun juventude sira iha vida polítika sira. Katak dehan envolve an iha partidu, ne'ebé mós hanesan fó korajen nafatin ba joven sira iha partidu liuliu, tenke hapara, tenke ko'alia ba nia militantes, nia joven sira, tenke unidade nasionál, mak importante, iha ida-idak nia bairru, no mós ba estabilidade nasionál, hodi hein saida maka governu estadu halo ba dezenvolve rai ida-ne'e. Tuir nia haree, selebrasaun ne'e kuaze ema barak hatudu katak masakre foin independénsia, joven sira iha konsiénsia hodi valoriza juventude loriku asuwa'in sira-nia ain-fatin. Ho Sebastião Gomes nia mate, fanun ona sira atu halibur malu, la haree ba pasadu, maibé hamutuk ho objetivu ida mak ukun rasik an. Ekipa reportajen STL News.